Ísfisktogarinn Hulda Björnsdóttir sem útgerðarfélagi Þorbjörn í Grindavík lét smíða fyrir sig á Spáni rendi í höfn í Grindavík dögunum og að því tilefni efndi Þorbjörn til móttöku miðvikudaginn 16. október. Fjölmargi grindvíkingar og aðri gestir létu sig ekki vanta, skoðuðu skipið, kenntu sér að alvöru fishing chips að hætti Issa og hlustuðu á lifandi tónlist. Gunnar Tómasson, framkvæmdastjóri Þorbjarnar, byrjaði á að fara yfir þær breytingar sem eru yfirvofandi á eignarhaldi Þorbjarnar. Það bara meiningin að skipta fyrirtækin upp í þrjú fyrirtæki sem að hvert sig, hérna, hvert fyrirtæki sig bara snýst útgerðin á einu skipi og kóta. Já. Og það það sem að við erum að miða á núna og erum að raunverulega bara í deglunni eins og Já, sem sagt þið, hvað, þrjú sískinin, eða ekki? Já. Og sem sagt afkomendur, náttúrulega Eiríkur bróðir náttúrulega lést í fyrra, já. Ekki rétt, já. Þannig að afkomendur hans, já. Þannig að þið bara skiptið þessu bara svona upp? Já, skiptum við þessu bróðulega á milli okkar. Og allt í besta og já, allt það? Já, bara, og svo reynum við að vinna bara saman að því sem við getum gert sameiginlega. Já. En að eru leitt að vera þetta sjálfstæð fyrirtæki og þá fjörga bara fyrirtækjunum í Grindavík. Og þið öll náttúrulega bara gallharri grindvíkingar og allur kvótinn verður hérna áfram og svoleiðist. Já, við eigum sko ættir að reykja hérna langt aftur í aldir hérna í Grindavík, þannig að það breytist ekkit í okkur. Og þetta skip sem við erum í núna, er hann að gera það sig eða hvað á eftir að ákveða já, meira hvað verður? Já, nei, það mjög líklegt að þau tæki það, já. Að hérna Hrannar Jón og hérna hans fólk og síðan hérna gera þeir það út af herskfisk eins og þau hafa verið að gera. Já, en og svo alltaf var að koma skip í höfn núna morgun Sturla. Já. Er það ákveðið hvað verður það skip? Já, því ég verður bara lagt á meðan að þetta skipir í rekstri, sko. Svo ég veit ég ekki hvernig það þróast, sko. Útgerðarstjóri Huldu Björnsdóttir gekk á, heitir Hrannar Jón Emilsson. Hann tók með okkur röltum skipið og fræddi okkur alla kosti skipsins, en það mun brátt halda á veiðar. Við byrjum rauninni mitt sumar 2021. Byrjum þá rauninni að þarfagreina hvaða skip eða hvernig við viljum hafa þetta og hvað okkur vantar. Byrjum reyndar að minna skipi sem þróast síðan upp í þetta skip á þessum þróunar tíma. Og hönnunin liggur svolítið fyrir kannski þarna nóvember, já, haustmánuðum fram í nóvember á árið 2021. Og byrjar það ekki Íslendingur sem hannar það? Já, það Sævar í skipa sín, sem sagt þeir eru staddir hérna út á Granda. Hann hefur hannað nokkur skip hérna, Baldvin Jálsson, Pálo Breka, gamla vörðin sem var hérna í Grindavík. Þannig að hérna, hann hefur verið mikið í þessum þróunum og pælingum og við fáum hann með okkur í lið til þess að þróa og pæla þróa áfram pælingun okkar. Og þú inn í málum raun allan tíman. Já, já. Ef þú kannski ferð aðeins yfir þetta, menn að ég hef nú komið í einhverjar brýr, menn að þetta nú nánast eins og vera bara komin inn í bara sjónvarpsstúdíó eða eitthvað. Já, já. Þú ert nú með vitlausan mann, ég hef vélakall en þetta náttúrulega bara verið að setja sem mestan búnað hérna borð þannig að menn hafi aðgang að sko öllum gögnum úr stólnum. Já. Þú ert með myndavélakerfi hérna og þetta matrixa, þannig að þú raðar þessu upp eins og þér finnst þægilegast að horfa á þetta. Mm-hmm. Þú getur stillt þetta svolítið eftir þínu höfði og svo bara ítir á eitt takk og þá er stýrimaðurinn komið með sína stillingu. Þannig að þú getur verið með hérna 5 eða 6 stillingar. Á þessum skjámi? Já, þannig að þá breyta þessu bara eftir hvernig þú vilt horfa á þá. Ok. Þannig að hvort þú vilji vera með risastórt myndavélakerfi yfir allan skjáin eða hvernig þú vilt stilla þessu. Og var ekki almenn ánægð að Valur Pétursson sigldi skipinu til Íslands, var hann ekki bara í skýjunum með þetta? Það var hérna lýsingin hans á þessu var að hérna, hann þurfti að fá myndir frá strákunum út af veðrinu sko, því að hann fann ekki fyrir því upp í brú. Já, það bara þannig. Þannig að þetta var svolítið svona hérna. Þannig að þetta er gott sjóskip. Jú, og hann hafði nú orðað því Emil Þórhallur, hann er nú búinn með ófáa veturnar á sjó, vélstjóri hérna um borða. Að þetta væri það besta sem hann hefur nokkurn tíma komist í tæringu við og ég var nú með honum á Hrafni GK gamla sem að við vorum með hérna í rekstri. Hrafnföðulegsi svo kallaði. Já, og hann hérna, það var besta sjóskip sem ég hef farið á, þannig að það nú eitthvað að segja ef að þetta orðið betra heldur en það. Já. Þannig að hann Og er ekki líka eitthvað með hönnunum á því að þetta er mjög, sem þetta er sparnitið eða ekki? Jó. Geturðu líst í það, í hverju felst það? Sko, hér er náttúrulega, sko, uppleggið hér er náttúrulega togskip og það togi vel og vinni vel á toginu. Og það sem er rauninni ávinnst með því er síðan að
gangurinn verður góður þar sem aðflæðaskrúfu og annað rosalega gott. Til dæmis hérna leiðinni heim að þá var hann á 13,8 mílum bara þá ég þægilegri keyrslu sem að nú ekkert endilega í öllum skipum hjá, sem að við þekkjum hér við Íslandsstrendur að við rennum svona hratt á togskipi sko. Nei. En þegar hann kom hér inn í lögsöguna þá hafði nú samband við kollega sinn og Tómasi hjá okkur og fór aðeins yfir það hvaða eyðslutölur hann væri með og var svona ræðið aðeins og þá var sem sagt Valur búinn að slá af og kominn á 11,5 mílu. Þá var hann að eyða 340 lítrum á klukkustund sem hljómar rosalega hátt. Mm. En á sama tíma þá er hann eyði Tómas 520 lítrum á 11,5 mílu. Og það munar 4000 lítrum á sólarhring ef þú ert á keyrslu. Það er. Og hvað lítrinn á hita? Þetta nú 14. Já, ég segja þetta skiptir bara rosalega máli. Já. Og ekki bara náttúrulega sko, fyrir útgerðina í eyðslutölum og krónutölum. Heldur náttúrulega líka bara að þeim minni í olíu þá bara mingar og minna það. Hanna, við erum komnir hérna niður í vinnsluna. Hvað, þarf nánast ekki mannshönd lengur? Sko, ég ætla nú ekki að segja mannshöndina, en við erum að reyna að einfalda og létta öll verkefni. Já. Það er í rauninni, sko, við erum alltaf með blóðgunaraðstöðu hér. Fisknum aldrei sleppt úr sjó, hann bara reyni tekin upp og settur í sjó aftur í móttökunni. Veitú, hvað móttakan? Móttakan hérna fyrir aftan okkur. Móttakan hérna, já. Allur fiskurinn kemur hérna. Já, en hér verður alltaf sjór ofan þannig að það verið að reyna að halda lífi eins lengi og hægt er. Þannig að við séum ekki að lendi í dauðblókuðum fiski og öðru. Svo og góð erum, kæling náttúrulega. Já, er rauninni engin kæling hér. Hér er bara nóg af feskum sjó. Já. Það er rauninni grunn hugmyndin til að halda öllu gangandi. Og halda honum sem feskustum til blókunar. Þegar hann er blókaður hérna, þessi hann yfir í blóðgunar skól blóðgunar þetta já. Já. Fer síðan yfir hérna í blóðgunar dreka sem að hann verður í 20 mínútur í baði. Ísbaði? Nei, bara sjóbaði. Bara skóla allt blóð sem hægt er. Já. Ná því vel úr honum áður en að frekara ferli heldur áfram. Þannig að hann verður í 20 mínútur hérna í gegnum þennan dreka. Fer síðan hérna áfram og yfir í slæðingaraðstöðuna sem er hérna fyrir framan okkur. Slæðingaraðstæðan er þannig uppbyggð að maðurinn sem að vinna hann rauninni dregur til sinn fiskinn þarf ekki að lyfta honum hann rauninni kemur bara á móti honum hérna kemur bara til sinn og hann dregur hann til sinn slægir hann hérna svo ertu með rauninni hrogn og lifur sem fer hérna áfram og í kælitank sem hérna fyrir framan okkur þar fer hann síðan slægður í myndgreiningu, þar sem að hann tegundagreindur og áætlu stærð á hann út frá rúmmáli. Myndgreining? Já. Þannig að maðurinn þarf ekki lengur að vita hvaða fisk hann tekur bara næsta fisk. Já. Einu sem hann þarf að vita hvort hann eigi að slæja hann eða ekki. Þar hann síðan sleppt í sitt eigið hólf. Þar sem hann fer hérna áfram yfir og yfir tjekkvikt, þar sem hann endurviktaður til þess að vera staðfesta það að hann þrjú kíló eða 5 kíló eða hvað sem rauninni þessi hérna græja sagði kerfinu að hann væri. Þar hann einnig lengdamældur upp á það hvort þetta sé undirmálið ekki. Og keyrir síðan í tilheyrandi hólf sem hann á hér. Hér eru 40 hólf, taka 300 kíló af fiski í hvert hólf og er kældur. Og fiskurinn þá kældur eftir tíma á út frá stærð, það að segja þyngd. Að stærri fiskur þarf meiri kælingu heldur en minni fiskur. Þannig að þegar að 300 kíló eru komin í karinn þá lokar það sér. Og þá byrjar klukka að telja. Ef þetta 30 kíló fiskur þá á hann að vera í x tíma og meðan það verið að ná honum niður í eina gráðu. Þegar hann er komin í eina gráðu þá kemur á skjá hérna fyrir framan að þetta kar er tilbúið og það megi pakka þið nýri lest. Þannig ég get sýnt ykkur hérna fram fyrir framan. Rosaleg tækni sem er komin. Þetta er orðið svolítið þróaðara heldur en við erum vanir í gamlu skipunum. Já, heldur betur. Hér eru við síðan með þessi hrogn og lifrakör. Hérna eru fjóri flokkar af hrogn og lifrum, hrognum og lifrum. Það sem að þeir eru í kældum körum. Þeim er haldið alveg sér utan viðurinninni annað svo það verði ekki krossmengun á innmat og fisk. Þannig að hún á alveg sína sér línu, það er hún snertir ekkert sem að fiskurinn
eftir hann opnaði þá fer hún alveg sína leið í gegnum milldekkið. Kælt bara hérna niður og haldið köldu þangað til að komi 300 kg. Hérna sem sagt 1 2 3 4. Og þegar það komið 400 eða 300 kg í kort í hverri einingu þá henni kallar hún á að hún tilbúin. Og þá geta þeir pakkað því bara einum skammti, bara eitt lifrakar tilbúið og þess sem bara niður. Í kar og niður líka. Þannig að þá geta menn tekið poka og gengið frá. Og þetta einhver rosaleg tækni þetta niður í lest, það ekki? Jú, þetta hérna sem sagt, hér eru lyfturnar. Lyfturnar sem sagt koma með körin upp úr lestinni hérna megin. Svo dregur þú karið yfir og það stendur hérna tilbúið til þess að láta hlaði í það. Fiskurinn kemur úr þessum tilbúnu hólfum eftir færibandinu hérna í loftinu inn á hérna og kort sem þú ætlar að taka það niður í þetta kar eða þetta kar. Þannig að þá ertu komið með sem sagt tvö kör undir alltaf þegar þú ert að hlaða í kör. Þegar þau eru tilbúin þá slakar það sér niður eina hæð, þú tekur næsta kar yfir. Ísunin á sér stað hérna, við erum með ísvílar, 8 stykki af skiljusvílum. Hérna fyrir aftan okkur, þannig að við framleiðum okkar eigin ísum borð og skömmtum í hvert kar svona 50 kg af ís. Þannig að þá rauninni færður lagskipt og ítir 5 sinnum á takkan til þess að fá rétta skammtinn. Mm-hmm. Rauninni byrjar að ísa í botninn og svo bara fer fiskur ón á það og svo kemur næsti skammtur og þú dreifir bara, rauninni, þú ert bara að dreifa úr þessu, þú ert ekkert að moka honum meðan neitt, hann bara kemur til þín. Nú vorum við niður í lestin og maður hefur nú áður komið í lest í skipi og alltaf svona, þannig sé fiskilíkt að það bara svona málleikalíkt. Já, já. Svona. Þetta nýtt. Þetta nýskipalíktin. Já. En hér ertu með fiskilest sem að byrjar túrin með 500, 570 kör. Þannig að... Og hvað ber, hvert, þetta 300 litra kör eða? Þetta eru sem sagt 440 kör, þannig að það eru 300 kíló í hverjum fiski. 300 kíló í hverjum kari. Kari, sko. Já. Þannig að, en heildar... Og einhver, hvað, lyftari segir sem að nú... Já, hérna er sem sagt, karakerfið er hérna, lyftukerfið, það kemur hérna, þú hleður inn í sem sagt endalyfturnar sem eru sér um endanum, þar hleður þú tómukörunum og þau mata hérna upp eitt af einu og mata inn í bufferinn. Fullukörin koma sér niður í miðjulyftunum, þannig að hér verða 5 kör í 5. hæð sem að hlaða sér niður full. Þegar þau eru komin hérna út á endastöð og búið að fylla þá ertu komið 50 kör hérna í buffer til þess að fara að vinna úr fyrir lyftara. Og hérna er lyftarinn? Lyftarinn er hérna, hengdur upp í loft. Þessi lyftari fjarstýrð og er með hérna og hann er með sem sagt myndavélakerfi bara. Það sem að maðurinn þarf þá ekki að vera innan körin þegar það verið að vinna. Annarkort ef hann vill þá getur hann staðið hérna á göngupöllunum í síðunni á lestinni eða þá bara setið í stól upp á stakkageymslu ef hann vill. Það er bara myndavélakerfi eins og drónarnir eru. Þetta er bara dróni, þetta er bara lyftaradróni. Gengur hérna og hleypur um loftlestarinnar og... Og þessi lyftari getur farið hérna út um alla lesta eða eitthvað? Já, hann sem sagt tekur bara körin út úr lyftunum hérna og keyrir síðan bara með þau þangað sem þau að fara hérna aftur með og... Þetta verður smá fundur að læra þetta, en þetta er bara tölvuleikur. Já, menn eins og þetta verður alveg ágætið challenge fyrir fyrstu áhöfnina að prófa þetta allt og... Þegar fyrstu menn er að læra á þetta þá, og þá verður þetta alltaf eitthvað svona aðeins vöndur að koma svo réttan stað, sko. En hvað mun skipið bera mikið? Hvað er talað að í afla? Sko, þetta eru sko í fullfermi, þá náttúrulega ertu að taka kör niður af millidekki. En þá ber lestin sem sagt 700 kör á 210 tonn. 210 tonn, já. Sem að skipið getur borið. Já. Þannig að ég er svo sem gera ekki ráð fyrir því að við séum að fara að vera með það mikið í hverjum veiðiferð. Til samanburðar þá eru sko 700 kör, þetta eru 3,5 fullfermis túr á Sturlunni hjá okkur. Já. Svona bara til samanburðar með magnið. Þannig að ég er ekki viss um að við munum einhvern tímann vera að keyra með það mikið í gegnum hjá okkur, sko. En áætlað í raunin að vera með lestina full klára og þá 570 kör hérna í lestinni.